phung kaham jotono no elembago sijak tongo Proverbs chapter 18 verse 10 no subrayungni mung angkha kuchuk no krak hai tai bini borok kaham rok bini orok khari katiu amen angkha khayo norok jotono kaham tongbai na hanai jeng tini haino hai tini oro malai phaifika phaidi hingke jeng jora kolok na yawoi kai toni mung no lob lainai hayada hangkai norok bo jotono kai tono lob di jeng bai baksa amen. Hallelujah. Tangga himaleni bung hai sesaro te bung sakre asu hangna mo sura Jesu. Nini mung bai chang fama no sura Jesu. Nini mung bai chang khapcha mama no. Hallelujah. Hallelujah. Tini no jawa. Nini mung no chang kujogoti sawa. Nini mung no chang lawa.
brum no saksar kana nini bu nini kokthara awang tongna ni thu nini mo ku jogoti sajage tongna ni thu subra jisu hallelujah hallelujah tai nang mo jogoti tongna ni thu brum no pa hallelujah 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 amen hallelujah phung kaham hai no hai jotono no ang kha khayo jotono kaham kunang tongbai na hanoi tai ang kha kaham tai hamjak ma yafaro chini Trinity Worship Center ni engei jotono no hingkai ang puila no kha kaham yafarna muchungo je puila hai no hai tini chinio Trinity Worship Center ni online lob mung pandao je manjagi tongnai rok norok kaham kurang tongbai di kai tor no na hama norok na hamari rithu hadi hingkai jeng baskang ni saklai mungni phaching thanglai chini saklai mung angkha aba haino chini je nukhungni pandarok akorok bebak rok tongmani jengabo srapsa jorani bagai mathak jagai toni jagnai amalai manmani jora kaham phayasak hayada haibano jeng khabaya khalogi tonglainai hingka angnong no koina muchongo norok jengbai online ni bisingtui salbrum brum no kurunglai tonglai di aba haikeno hari hingga jeng offering ni phasing thanglai jeng elembago nugo subrayung se kusubjak rokni katijak nai nok rak digisigi nangphuro muthangnai hayada jeng kai toni thani poitonaraknai jeng digisigi ingiawoi jeng muitonaraknai kai tor jengno naikoloi tongo hanai bosi jengno lama phunoknai hari ke jeng ang sanamu jongo je offering runai rok borok jeng screen no Google Pay ni number ri rejaknai ajaga norok rang transfer khaimano hengkai norok tide runani furu norok tide hni si rohdi rang transfer khlaina puru hengkai tomung kebo kuno technical problem rok ngai offering rok transfer khaima rok ngai to hengkai norok abo khati toni di jeng je puru jora kaham phai malai mano afro jeng offering no yafarnai hari hingga fighting ke jeng tabuk offering ni bagi shuri lainai jotono ang be bakso shuri lainai mokol kholobai hallelujah chukno hani afa kaitor belekhena hambaya foro jora ka hamni bagai tai hambaya foro kaitor nung chungno chugrumani bagai nung chungno chugrukha nono chung yafare man khao subrai jisu belekhena hambai tang shuri o kaitor bebak o offering ro kaitor nini hani bagi chugna ningthung nini borok rok ni bagi chugna ningthung subrai jisu hallelujah te kaitor obo nini mungno tebo pirthani nini achuk thaino nini tong thaino tebo kuchukoti sathanio subrai jisu o rang o kisasa rang mari chugna ningthung hallelujah te obo bebak no singsarni borok ni bagi nini hani borok ni bagi hamari ngna ningthung subrai jisu hallelujah hallelujah ang shuri mani bebak subrai jisu mingu shuriu amen amen hallelujah hadi hingkai jeng chini kaitorni kokthai ni bagi jeng tiar tonglainai norok tiar de tongbai hari hingga jeng khalogai nasingi tonglainai kaitorni kokthai phai tongo jotoni bagai amen hallelujah jotono no phung kaham sangpila na ang kaplai sa kaitor no hambai maribu tamuni bagai mawa bokhare mabai jeng haino hai semmal lai phika bini kathang kok no khananani tai o sal no nugui ma lai kha na haini bagai jeng bono belai khe hambai maru tini pam sande ni sal tamu hwan am pam sande na jeng kisa khana lainai o salo subrai jisu Jerusalemo kaplai saung hapai kha bhai ke amo kaplai saung hapai kha subrai jisu saimanu bo o koyek dini pore o khano bo cross thaine bo sitatuina ara hapai kha saitan na singui tongo ready amui tongkha bon pathanani aran boror sep nai lai tongkha
baiknya bono romnani baiknya bono kroso kanta bunani na bo situ tuino aro hapai ka engke ar hapai forogo arani borok rok bono poito khlaini aro bono hamjamni rok bahai khlaioi bono lamsokha na Bible lo sawo borok hosana hosana ni ganan sablaioi bono lamsok laika boroni yago khajuri bedek telaioi boroni ri kaham rokno hawa bolaioi jisuno lamsok laika engke borok haini salaika hosana hosana na ganan sablaika subraini mungui phainai no kaitor hamare rethung subraini mungui phainai no kaitor hamare rethung no samai ka samo niari rok samani abo nang phaika subraini mungui phainai no kaitor hamare rethung sabo abo subraini mungui phainai bongkha Jisu Kristo o Jisu mung bini mung abo busuk kotor busuk kusu amno sung tini ne lainai Jisu ni mung na abo bai tamo na abo phurung mungo chapter 18 verse 10 sau phurung mung chapter 10 verse phurung mung chapter 18 verse 10 aro sau subrayungni mung ongkha kuchuk nok karakhai borok kaham rok aro no kharoi kateu tawisang pore phinai subrayungni mung ongkha kuchuk nok karakhai borok kaham rok aro no kharoi kateu ora tamun samale subrayungni mung okay Jisuni mung ongkha kuchuk nok karakhai borok kaham rok bono hamjangnai rok bono poito khlainai rok aro no kharoi kateu norok onek somoyom hayong khana je kharna musoi jaga koroi na borok kharoi nei kha borok thangnai kha balmaya aro thangkake aro bo rokha koroi aro bo khaksangma koroi uro thangkake aro bo khaksangma koroi na piaba orang Bible da sao Jisuni mung kha na kuchuk nok karakhai Engraji ba engkake obo fortress ba strong tower amtam mani norok nukhuna obo sinama rogo abo raja rokni nok na browni boundary wo obahai tower kusuma ke tangja na aw saka tongtutui na aw soinik gadra naibo tola nahino na aw sotro bono tanghini maya na aro tirkogui phanu nanghin maya aro olonga khitar phanu aro sogui mania okay aro rokhatung aro kebu tangi mania piaba usungsarni na jesek panu karak obahai nong thung na awo borok bai tangjang mani nong na amo salsa bai thangnai banglai phaike bai thangnai na banglai kotor ka phaike ke kuno tikui mangla na cement ni bohai no abo miatung amo salsa bai thangnai phaike ke amno sabai marigo nok na hayake bai thangnai piaba orang Bible sao o Jisuni mung akusuk karak nok amom baya aro khari manayo na naidi umung abo simunia o Jisuni mung bai Saitan rok bohainu makar tamong ka salsa Jisu bini sagri rok bawatur jona 72 borok no ministry khane rok mission
na thani ani mungui norok koktoma kaham peridi hamierong hamredi khazagi tomerong phiogoi di engke borok ministry khaimali porego phirogoi phaika bin thanigo tong thok lai phaileka borok ekdom engke sapaika sobrai na nini mumbai na amna pore khana harnai akokna ang kisa pore khana harnai sobrai chung nini mungoi dagi ke motai hamya rok soda chini kok ma khanau borok wana jaklai kha ba nini mumbai motai hamya rok no dagi mani borok chini kok no ma khana kha nini mumbai dagi mani bagoi na saitan rok sansi motai hamya rok sansi jisuni mungno makiru jisuni mumbai dagi khake borok ongkhari ma thang borok rok phola hamya bai kobal jagi tongne rok phiogoi re jago jisuni mumbai dagi khai tai jung jisuni mumbai sori khlai au sori mano afa kaitor khnau bomhai bumung abo na sini afa na kaitor no jung je puro bini mungti sore bini mumbai aforo afa khana nai bini ani sajala jisuni mumbai sorimani bagai ang o sorimana khana nai ang obni uttor nai busuk kotor uko o bumung haini bagai nu bible sago na o sangsara okay kwangma bumung tong okay norok saimano ozorao corona virus okay obonung o virus ni mungka corona na o virus ni mungka corona oboni mai bumung rizaka okay o sangsaro me bangnin bumung tong bumung rizak okay piaba bepal bumung ni se jotun se bumung kotor bumung kuchungka jisuni mung na o mung no joto bumung ma kholom nai corona bahin ma kholom nai okay ang omnak siya pore nai omo Filipini chapter 2 ni 9 ni simi 11 ang pore nai do omoni bagoi kaitor bono joto ni slai kuchugo tisaka hake te mungrok ni slai bono mung kotor kha mung kotorika abo baino jisuni mungno surina bagoi sugno hawo tongnai rok o sungsaro tongnai rok hatolawo tongnai rok jotonu yasku masunganu amen orsao sugno hawo tongoi surinai rok sungsaro tongnai rok hatolawo tongnai rok jotonu yasku sungoi mago sewanu no ma kholum nai joto amo kaisa ya kanaya joto no ma kholum nai asaka bini mung kusuk khaiga asaka kotor khaiga bini mung hani bagai na tini ang bises khlai skangpila o program no naine rok no norok ora kebu phanu ai thono maya kutung na norok lengi tongkha boro thangnan pal malaya arab thangine kha arab kharine kha ungya na bible saw khadi aji suni mungo kuchuk karak no abu khadi mane om haya je nangara kharlani na ran mane nangaro khare thangni abu am haya na mani ringdi okay suridi au jisuni mumbai au jisuni mungno ringdi hangke noro muthang jangnai ni bible saw call upon the name of the lord okay abo romans romeo chapter 2 verse 13 saw
For everyone who calls upon the name of the Lord will be saved. Je kai thor no ring nai ro borok mo thang jak nai. The Lord is close to all who call on Him. Yes, to all who call on Him in truth. Kai thor asubrai na je bono ring nai ro boran ganda ro tongu. Bono khabai khubai khalai kubui khalai ring nai ro ganda ro tongu bo. Bono ring di nin ganda ro tongu ta bo. Na ni ganda ro tongu bo mane om hai na singi tong nung bo pro ring nai bono. Na ring jang na mu jagai tongu bo. Na ano mo thang phai di bo oba haya je no जोरदार खलाई नोनो ना फाइनाय नोनो रिंनाय आबाया ना बो अंखा कोइनि ने काइथर ना बो न रिंग दे बो नों बाय रिंग जांगन मुस जागै दं निन गान्दारो दं बो दगलाम बो थेबै दं निनि बखानि दगलाम नो नों खानावै फियो खागासि बो फाइनाय आमेन रिंग दि तिनि ताइ kai thono manjak borok ro na ang tini hai muito khlai na mucho norok haino salja obo haino boro thangnai palmaya aro khari nekha aro boring nekha phia ba norok salja jisu no ringmani bagai norok mathangja na abuno tapok di tai am thangjang man bising tui tabuno norok boro tong bini nok abini mung kucuk kerak nogo aro saitan tangi man hinya jini sotro tangi maya aro han bagini kaithoni thaniu khabera uitongni na kaithor norok no rokha khlai dong amen ang uzorawo ang surinan musuh ang surinai obo chini church ni member oni bagai bahaino no kaitho rokha khlai tonani bagai tai norong nangai tongma rong na rena ni bagai tai tini skang pila nai ne rang boroni bagai no ang surinai ojorawo phaiding ka sing joton mokol kholom lai nai chukna hani afa belai khana hambai nini sadla jisuni bagai bin mung busuk chi kuchu busuk chi kotor jisuni mung bai chung suri kha nung asuri mana khana oni so hani bagai afa chung tini jisuni mung bai nona suri nani phayu nona sanani phayu ai thor afa tini kwangma chung kiri lai tongu especially obo coronavirus na tui chung fatara ongkhari mayang lai tongu cinta ongi tongu khanawa tamo ongnai chung pal maya phiaba nini thaniwa tongnai ro nini thaniwa khar pai ne rong no nung rokha khlai ne sao bora rokha khlai jang sao hani bagai chung nini thaniwa khaberao tini kwangma kiri tongnai rang no kaithor nung brana hai muito khlai di je nini mung amo krak nini mung amo kuchuk nok hai nei borok je ar khari tongmani amna nung brana hai muito khlai di je nung brani bagai tong nung brana khibia hallelujah nini thui bai khlai nung borok no hamya sayen kateri toni hallelujah hambai jisu nung korasa thuimani bagai nini thuini bagai hallelujah tai ang suriu obo kwangma palma yang tona cinta ngui tongnai ro jisu ni mung bai ang dage wa cinta ro no hallelujah bran thanini angkhari thangdi hallelujah au daud jisu ni mung bai ang dage abran thanini angkhari thangdi hallelujah tai tini skang puila khana nai ro kaithor
nung brang no fan ready nung sao nung brang gandar basai tong hnoi brang gandar tong hnoi hallelujah brau ring mana nung khana di kai thor hallelujah hallelujah dai kai thor nangai tong marok no nung be pa gre di kai thor nung maya kanang kai thor hallelujah jung suri ma subrai jusin nung bai suri amen tayang benediction renai nangke benediction renai skang ang omong kisah sakolane mosugu chini dofani chini India ni na pradhan mantri bo saklai kha bo sapta kaisa palai kha jung 21 din bagoi nok ni ta ong khana ni bagoi saklai jak tamuni bagoi ma ba oma chini kaham ni bagoi haini bagoi norok athar pathar nok rong ni ta ong khalai di na o jora o norok bible ok tai pore lai di subrai jisono love lai tong di bono suri lai tong di engke abo nang nungya abo news rona asukta khana di na abo ni se bible ni kokno khana di kok tama kaham no amen engke norok kaham koreng ka tong lai di okay ang benediction renai jung phainei sukrobaro jung Lord Supper khailai subrai ni chamung okay norok ready onglai tonglai di aboni bagoi norok kaisa poribar ongoi ba saisong jotono ready onglai ni bagoi jung bomai ke ready ongnani jung saklai nai okay jani jar nogo amo subrai ni chamung no saklai nai amen angke ang o jorago benediction roi ang pairi nai o pandano okay norok jotono bokrok bumnai di subrayung norok no hamari rutung tai nono tongkchang roi tongthung subrayung ni mokhang bini sakao chungthung tai nono khairok thung subrayung ni mokhang nini sakao kuchuk ong tungthung tai nono khakchang ruthung norok jotono amen hunlai di amen haina hai jung sukrobaro taisa malai phinai asuk jora norok kaham koreng ka tonglai di bai kaithar norona hamari khaite Miss